Acha, takhu, taoh nung ro YBA wo phaimo le kma bo phai mi? Aini bihih school satro thaithaoh no toing thanngmo ni mta wo se, bung khe khaih thanng no ha. Hing khe tini last hing ye mungha pho khupor kroi ong ye tongmo ni baoh ye, nrao Anando ni YBA region no ang khakchang ye, hing khe khakchang ye, khakhom ye, lasaomo bai khe ye aini broi tini last hing ye pho khupor mai ya ong ye tongmo ni baoh ye, ang nrao no ma kabo phim se ha. Hing khe nini mung khe? Aini mung khe Pomijoi. Bsa mung khe tma mung ya? Bsa mung khe Edimpha. Khe nini para khe? Aini para khe Sakan Sermon. Mtei VC ni under wo? Mtei village committee Sakan Sermon de? Sakan Sermon. Village committee ni le? Village committee. Acha, khe bihih khaihmo le samsouh rao klái hala? Aini bihih khaih thanngmo khe talha pura kaha. Talha kaha. Khe no bihih khaih thanngmo no tui ye bini achaimo rao bai le kauma rao salai ha de? Bini achaimo bai pho kauma salai ha, bini mta song pho no zai khe di hing samo no khupor lampo mungha pho mai ya ong ye tongmo ni baoh ye brao pho zai khe mai ya ong tong. Hing khe bo no tui ye nung prosason, police prosason rao no ain ni lama wo khe haba la ye thana rao GD entry khe khemo rao le tong de tong ha? Thana pho entry khe ha. Acha. Thana rao no GD entry khe pai ye, thana ni asama khongnaima rao le taoh jora khupor je musuh maimo rao tong? Thana ni asamo khe mungha pho khupor hoih ya ong tong baoh no, ro no ma ri phai mano. Nini broi ni mung khe? Aini broi ni mung khe Khudairung Reang. Acha. Hing khe nini broi khaih thanngmo khe nouhkha taha tui kaha ne? Acha. Khe kuno bsa rao bai pho krunglaimo pho kroi de nini broi le? Aini bsa rao bai pho krunglaimo pho kroi. Le bini o tong tong? Phone tong ou, bini thing yo mobile. Are pho abo bini number se switch off khe mi. Call hah ya? Call hah ya. Akhe nung bai le bo khaihpai thanng yag rao le krung de krunglai? Bo khaihpai thanng yag wo waiha ma salai ou, je abo ni tre le ma salai ya. Abo salaimo number le tong tong? Abo salaimo number tong ou. Acha, hing khe bung le bro tong mi sa abo nung bai kauma salai phuh le? Ang bai kauma salai phuh khe ang le Aizawl wo se tong ou hing sa ou bung khe. Abo se nung Aizawl wo tong khe nini nouh tongmo, skam thing ba tongmo khe abo number rao pho ri di hingmo no ri ya bung khe.